Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni rá tiqkvt pvlàcè nònggùn lushvlv́m Gvray mòngkà jø̀mcì nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 14 ciq kèní 21 ciq vdùng taqkèní íe. Lv́mboqrìí zidòng màlv́ng vná dáà nø kùngshí vdòngø zidòng tiqchv̀ng wa v̄le. Angí angmaq svng Parishirì bøp dvshí nvng Herod bøp dvshí svng pv́n vshvt nàyáshìnøng a lòe. Wekvt angmaq nø angmaq vrùng nø nøngmaqí zidòng màlv́ng vná dáshà rvt wapà íe wae. Welòng svng Yesuí dǿm bǿà nø a lò we nø, namaq zidòng mélānøng rvt pàwá nàrùngnønge ma? Vkvt høq namaqí mèdǿmnøng ma? Vkvt gø mècíngnøng ma? Namaq nøt shèngāshìnønge ma? Namaq nø ne nàdánøng nìgø mèyv̀ngnøng ma? Vnà nàdánøng nìgø mètánøng ma? Ngàí wedv́ngte wvng bǿngà rì mèmècøngnøng ma? Ngàí zidòng pungwà chv̀ng wa vmøtnò nø vsvng 5000 svng vwá la ngò ke, vchérì namaqí gadv́ng jvng rèkotrvpshà ma a lòe. Angmaqí ang svng 12 jvng íe a lòe. Angí rá vsvng 4000 dvpvt shvngøt chv̀ng vmøtnò ke, vchérì gadv́ng jvng rèkotrvpshà ma a lòe. Angmaqí rá shvngøt jvng íe a lòe. Wekvt angí angmaq svng íni vkvt høq mècíngnøng ma a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng pv̄m rá.